mala a giyangkoto a kapmbantog tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kagiya skaniyan i Kadnan o langowan o kaadn sa giyangkaya doniya. Apiya antonaa i pkailay tano manosiya sa mabinatang, sa apiya antonaa i pkailay tano sa giyangkaya doniya na aya Kadnan iyan na so Allah subhanahu wa ta'ala. Inisogo iyan rktano so samporna a mailot a kapangonotan ko maito mala a sogoan. Ago so kiyasalawati tano ko Nabi tano a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A giyanan so Nabi a commander o manga mujahidin. Di maninindgan sa kapakambalingan o Islam sa tangan o manga Muslim. Nago so manga sohbat iyan, a giyanan so manga taw a ramig siran dn mimbalingan ko kiyalot a mariga. A giyoto so dalm o manga kobor na da pndaw so panagontaman iran, sabap sa panginam iran so kamontayaw sa iri sa kairan sa sonoran sii ko masa a kapakambalingan iran sa tangan o Allah. A giyoto so sorga a darpa o manga taw a miyanonotan ko maito mala a sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, ago so sabdan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a inidakat ko lkatan o pandangan o kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga babay akn, giyangkaya katatago tano sa giyangkaya doniya na pnalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala ka aya kiyasimbolan tano a manga taw na manga taw a paparatiyayaan iran so Allah, manga taw a ipkhalk iran so Allah, manga taw a inonotan iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyoto ba a inikaritan tano iran na mimbaloy tano a manga Muslim mambo. Sabap sa so manga loks tano na di ran di tharoon. Anda tig iran so parang di sii ko ingkol iyan. Aya maana niyan na sadn sa ropaan o wata sa giyangkoto a kinimbawataan on na sii sominowa sii ki ina iyan, ka kagiya aya paganpaganay a madrasaan, ptarbiyaan ko manga moriyataw na so manga ina, na o pingan so ina na da langon so wata iyan, kagiya nan i masowa iyan a giyangkaya kapagintaw tano sa giyangkaya doniya. Na o matiyardi si wata na lombay si ina iyan. Giyanan i masosowa a giyangkaya kapagintaw tano. Na so mambo so manga Kristiyan, na mbawata siran na Yahudi, Kristiyan. Na giyoto i kapanalamati tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka lagid iyo, ago lagid a giyangkaya pamamakineg sa masa imanto, a ino pn di mamamakineg ka Muslim, na kababayaan iyan o andamanaya i kaoma niyan sii ko paratiyaya niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga babay akn, giyangkaya kibabatog tano sa giyangkaya doniya na aya pirmiro rktano, aya da a lawan iyan rktano a manga manosiya na giyoto a taw a miyapamagitong iyan a ginawa niyan sii ko da on pn kapamagitonga. So Ibn Umar na pitharo iyan, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ay, pamagitonga niyo aki a tig iyan a ginawa niyo sii ko da rkano pn kapamagitonga o Allah subhanahu wa ta'ala. Sisii tano pn sa doniya, adn pn a lamba a pkiginawa tano na adn pn a lamba a di tano di mikokaw na ino tano i di tano so Allah. A di pagamagn na ngganatan tano a giyangkaya doniya na pmbalingan tano sa giyangkanan a kobor. A sii ko masa a kapakaoma tano sa giyangkanan a manga kobor tano, kiyanot a mariga a tig o manga loks tano, na san ka dn kasamporna sa ginawa ngka so miyapagamal ka sa giyangkaya ka sa giyangkaya doniya. Adn a isa ko manga ulama, aw so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya pitharo iyan a taw a malantas i pamikiran, matang sa diran na panday sa gdagda na giyoto a taw a miyapasad iyan managombalay so randangan iyan qabla mawtihi, sii ko da niyan pn kapatay. Si aki ini Imam Shafi'i rahimahullah na pitharo iyan, "A'qalun nas man taraka dunya qabla an tatrukahu." Aya kon mambo a malantas i pamikiran a manosiya na giyoto a tiyawaran iyan so doniya. Giyoto iyan so doniya, da misowasowa ko doniya, sii ko da niyan on pn kaawai. Kiyatagoan iyan sa sindaw so kobor iyan sii ko da niyan on pn kambalingan. Giyanan i malantas i pamikiran a manosiya. Kna ba aya malantas i pamikiran a manosiya na giyangkaya kapakasiripinang tano sa mabakar a kakawasaan. Ka opama ko tanodi, na da pn a lawan o Firaun a bigan o Allah sa kakayaan sii ko doniya. Bigan iyan sa tamok, bigan iyan sa madakl a pamilya, bigan iyan sa kadato. Na inipangarasi niyan a giyangkoto a kadato iyan. Inipgs iyan sa giyangkoto a ndatoan iyan a giyangkoto a kadato iyan. Da niyan miyontol a giyangkoto a kadato iyan. Sa da niyan misongkad sii ko aya maana niyan na agama o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya piyakaoriyan on o Allah subhanahu wa ta'ala na taman dn imanto na da milbak. Ka pkbat pn a mata niyan sii sa masa. Di pngraon o lopa ka so dn so Allah i mipramis on sa di pngraon o lopa so Firaun. Aya oto a sabap a di on kapngraon o lopa na kagiya minggaya gomaya sa giyangkaya doniya. Sa taman sa rinimbang iyan sa kadato so Allah subhanahu wa ta'ala, sa piyakisimba niyan a ginawa niyan, na giyoto ba a taman dn imanto na dn pangraon o lopa. Giyanan i sabap a giyangkaya doniya na nggnatan tano. Na aya mapiya na nggnatan tano a giyangkaya doniya. Na aya mibgag tano a bantogan tano na so kamapiyaan tano na go so kababaloy tano a manga taw a magi-Islam. Ka kna ba aya mapiya a bantogan a kibgag tano na tomo pn a miyangindlgan sii a giyanan di na sidaan iyan anan. Ka sii ko katatag iyan sa doniya na di kapalin, di kasindaroman a timaros. Initondog on o aya ki ini Imam Shafi'i rahimahullah. Aya kon a malantas i pamikiran a ikatlo, na giyoto a taw a miyasowat iyan so Kadnan iyan sii ko da niyan on pn kimbaratmoan. Dowa tlo oto paganay ron, na tiyawaran iyan so doniya sii ko da niyan on pn kaganati. Ikadowa, na kiyatagoan iyan sa sindaw so kobor iyan sii ko da niyan on pn kambalingan. Aya ikatlo, na miyasoat iyan so Kadnan iyan sii ko da niyan on pn kimbaratmoan. Na giyanan i manga taw a manga lalantas i pamikiran. Manga babay akn a pmamakin'g. Na go giyangkaya pmamakin'g sa giyangkaya YouTube sa di. Giyangkaya katatago tano sa giyangkaya doniya na di tano kailangan na di tano di mapamagitong. Dingilan tano so manga panokloksan tano. Anda siran, miyaona siran sii ko kobor. Ska pman i tondog on, na aya masakit on sa ginawa, na amay ka ska i miyakatondog on na da a ba ngka miyanggalbk a mapiya, a giyoto i kabaloy a aya rka a torni sa giyangkoto a kobor ka. Ba dn aya minibgak ka odi na miyanggalbk ka sa giyangkaya doniya, na mabaloy aya rka plandgan sa giyangkoto a kobor ka, na tomo a da ka dn mibayan sa giyangkaya doniya. O ba aya kasandngin ka sa giyangkanan a kobor ka, na aya maana niyan na kamargnan. Manga babay akn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So isa ko manga ongomangan ko manga Arab na pitharo iran, "Laysal aqilul ladhi ya'riful khayra wa sharr. Innamal aqilul ladhi idha ra'al khayra ittaba'ahu wa idha ra'ash sharra ijtanabahu." Kna ba matas i panik iran ago mawan ago barakan, na giyangkoto a taw a katawan iyan so mapiya ago katawan iyan so marata. Ogaid na aya malantas i pamikiran a manosiya a tig o manga Arab, na giyoto a katawan iyan so mapiya na di niyan di nggalebeken. Na katawan iyan so marata na iksapal iyan. Giyanan i manga taw a manga lalantas i pamikiran. Maneg iyan so di pananangag so kala o Allah na di niyan di nggalebeken. Maneg iyan so aya maana niyan na kasasakoya sii ko mapiya na di niyan di nggalebeken. Maneg iyan so kapamagogopay sii ko kimakikinanglan na di iran di sasakoyaan, na giyanan i manga lalantas i pamikiran a manosiya. Manga babay aken, oriyan iyan na miyangaoona so manga loks tano sii sa giyangkanan a kobor tano na sektano pman i tondog on na sii ko katondog tano na tig aken na kinanglan na aya mibagak tano a totolan tano sa giyangkaya kapagawai tano sa giyangkaya doniya na so kamapiyaan tano a piyoman sa balas sa giyangkoto a kakakadn tano sa giyangkoto a manga kobor tano. Ilaya niyo man sii ko kapakatalingoma tano sa alongan a maori. Na panginonan den o wata so pagari, so ina, so ama, so bai, panginonan iran den i maolog so pamilya iran sii ko naraka asar bo ka di siran on maolog. Allahu Akbar. Opama na so wata na makatalingoma tano sa alongan a maori na pagizaan so wata o antonaa i sabap a da niyan kapakasowa sambayang ibarat. Antonaa i sabap a karangit iyan sa mbala a loks iyan? Antonaa i sabap a di niyan kikepedin ko manga siringan iyan so manga tonganay niyan? Na kay indaowan iyan si ina. Hay Kadnan ami, a tig iyan, tharoon o wata, ska dn i lbi ron a saksi ka sii ko masa a katatagoan ami sa doniya na si ina na da kami niyan dn di eta sii ko agama. Aya miyasowa ami na langon mambo a aya maana niyan na miyakatalingoma, minitalingoma o manga sorang ami. Da kami makasowa ka poon angkai ina na poon angkai ama. Miyakagenep kami manga di ka piyakapagiskwila kami niyan. Piyakitomo iyan on so kapagiskwila a di so kapangadi na ya Allah, na ska i kokom rkami. Skaniyan i ologan ka sa naraka na pakasold ako ngka sa sorga. Giyanan i mapenggolawla tano sii ko masa a kapakatalingoma tano sa alongan a maori. Opama na panginonan dn o wata a maolog si ina iyan sa naraka, aw ba di sii ko masa a katatago iran sa giyangkaya doniya na si ina iyan na tanto ron a aya maana niyan, tanto a mala a babaya iyan on. Di niyan mailay sa pito gawii na pkhatatak a doniya. Aya pn o ba miraot sa salo sa olan. Ibarat o sisii sa Manila na makatatawag dn sii ki ina iyan ago sii ki ama iyan na di niyan di mapangomusta. Ogaid na sii ko kamasa a kapakatalingoma tano manga babay aken sii sa alongan a maori na nggiraw so wata, ya Rabbi, Kadnan ami, Kadnan ko, ologan ka si ina sa naraka, ka da ko niyan man di eta. Na giyanan i kasowa tano. Na giyangkaya katatago tano sa giyangkaya doniya na ipagiza rktano so kangga tano sii ko masa a kapakatalingoma tano sa alongan a maori. Ipagiza rka so kangga ngka o antonaa onon i inosaran ka on na ano ago anda ngka riyon on. Na sii ko kiizaan rka on o Allah subhanahu wa ta'ala, bnar oto so kiniizaan iyan rka on, ka katawan iyan bo na aya kasowa tano sa alongan a maori na pmanain a giyangkaya modol ka aya waraan a giyangkaya dila na pmogag asar a di maolog sa naraka. Na aya dn a ptharo na so minggolima on. Ibarat iyan na o minggalbk ka sa kadosaan, na sadn sa paganay inilakad ka on, na ptharo a giyangkaya ski nga na so lopa a di a poan ka na ptharo. Na giraw so lopa, ya Rabbi, Kadnan ami, katii ako a lopa. A giyaya i kiyanggalebek i da a niyaya a saken i paganay a kiyadapoan iyan. Na giyaya i kiyanggalebek iyan sa marata, inikararangit ka on na saken i lebi a saksi na ologan ka sa naraka. Na so lima na pzaksi. Tharoon iyan a saken so lima a minikawa ko mapiya, odi na minisgo sa haram. Na giyaya, ologan ka, giyangkaya kilawas on sa naraka. Na datar a den mambo oto so kanggalebek sa mapiya. Datar a giyangkaya kaontod tano sii, di tano di kapamakineg. Ipoon ko kiyawa tano sa walay a so miyanggasto tano a manga sokay tano a manga pirak. Na giyoto i aya maana niyan na pzaksi rktano sii ko aya maana niyan na di tano di kanggalebeka sii ko Allah, sii ko kasoat o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na o so pirak a di nga di manggasto ko mapiya, na pd oto sa amal a di den ktpd sa dayon sa dayon. Idha mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Igira, tig o Rasulullah, a miyawapat so mbawataan o Adam na aya di ktpd a amal iyan na tlo. Na pd sa giyangkoto a tlo, na giyangkoto a pirak a ptoga a di manggalebek, a di manggasto sa pantag sii ko kasoat o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibarat iyan na so di manggasto sa madrasa, so di manggasto ko manga masjid, so di manggasto sa kamapiyaan ko madakel a taw, ibarat iyan na giyangkoto a ig a ptoga na makaogop ka on, na oman on makainom a giyangkoto a manga taw na kapiyaan siran on, na go makatindg siran, na makakan siran on, na di siran, kapiyaan siran on sa apiya di siran pn pnalamat. Ogaid na katawan o Allah so matatago sa giyangkanan a niyat ka sii ko kiyanggasto a sa giyangkanan a pirak ka, na giyoto bo i balasan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilaya niyo man, na ago bayangan. So Allah na inipromise iyan sii ko manga taw a di ran di nggasto so tamok iran sa pantag sa kasosoat o Allah. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Aya kon a tig o Allah a ibarat o siran oto a manga taw a di ran di nggaston so tamok iran sa lalan ko Allah. Di ran di nggaston ko manga mujahidin, di ran di nggaston ko manga seminaran, manga madrasaan, manga masjid, so kamapiyaan ko madakel a taw. So nganin i kamapiya on, ipkapiya on a ginawa o pd ka. Na datar kon so salad o pkasibarat tano na so salad na pagpo sa 8. Na pzapak sa pito saway. Na oman i sapak iyan na pagmas sa 100. Na giyangkoto a sapak iyan a pito saway na 700 tak. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Sa giyangkanan a di ngka di manggasto a pirak sii sa giyangkoto a para sa ikasosoat o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miyakaisa a alongan na sakataw a mama sii ko masa o Nabiyullah Ibrahim alayhis salatu wassalam. Giyangkoto a mama na mangoda skaniyan. Na pngaroma. Somiyong ko Nabiyullah Ibrahim. Tig iyan a hay Nabiyullah Ibrahim, na darpa ka rakn ko giyaya a gawii. Oriyan iyan na inomay o Nabiyullah Ibrahim alayhis salatu wassalam a giyangkoto a mama. Sii ko kiyawayan iyan on na mitalikod siran, mimblag siran. Na miyakatalingoma on mambo so malakal maut. A tig a giyangkoto o malakal maut a tig iyan a hay Nabiyullah Ibrahim, na sii sa giyangkanan a masa a kakawingan kiya anan a kakolog iron sa kawingan na kowaan ko sa niyawa na giyoto dn a tig iyan darpa. Ka di a tig iyan kitaros a giyangkanan a kawing iyan. Oriyan iyan na da on so Nabiyullah Ibrahim. Sabap sa aya dn a miyakaoma on na so malakal maut, pmowasa niyawa. Kinowa niyan sa niyawa so ama o Nabiyullah Ibrahim, ago so nabi tano a so ama tano a Adam, na kinowa niyan pn sa niyawa. Sa taman sa langon-langon, aya maana niyan na kiyapasokan sa niyawa. Na palaya niyan dn poon sa niyawa, ipoon sa tongaw na taman sa sesreng na taman ko manga malaikat na kowaan iyan sa niyawa. Sa aya bo a paganpaganay, aya bo a last last a kowaan iyan sa niyawa na giyangkoto niyan. Tharoon o Allah, hay malakal maut, antawaa on i da ngka kakowai sa niyawa sii ko manga oripn akn? Tig iyan a da dn, tig iyan a kasoy ka ko doniya. Na go ngka pangilaya taman sa rarag, na klkatn iyan, pangilay niyan. Na mas mapangilay niyan langon. Na mbalingan sii ko Allah, tig iyan a, "Ya Rabbi, mitiman, langon-langon akn dn a," tig iyan, "kiyakowaan sa niyawa." Tig iyan a, "Hay malakal maut, na adn man a," tig iyan, "a da ngka kakowai sa niyawa." Tig iyan a, "Antawaa on?" Tig iyan a, "Giya ginawa ngka na kowaan ka sa niyawa." Ana miyakaotantang dn gomoraok so malakal maut sa kiyatharoa on, kaptharoa on o Allah sa aya kowaan iyan sa niyawa na giya ginawa niyan. Tig iyan a sii ngka kowai sa niyawa a ginawa ngka sa bainal jannah wan nar, pagltan a sorga ago giya naraka. Di niyan di matharo. Oway, tig iyan, o katawi ko i sakn na kakowaan ko sa niyawa a ginawa ko, na di ako dn a tig iyan pakasakitan komowa sa niyawa so oripn o Allah ago so langon ko kinowaan ko sa niyawa, na di ako dn a tig iyan pakasakitan. Oman iyan kon garndotn so niyawa niyan na di niyan tngkaan sa kasakit iyan na di kasoy niyan on, na di niyan oto di matharo. O bo, tig iyan, Kadnan ko, katawi ko i giya i mapnggolawla na di akn siran dn pakasakitan komowa sa niyawa. Na miyabadotn iyan on pman, na mikasoy niyan on pman. Sa taman sa miyakatlo niyan on makowa a niyawa niyan, na sii ko ikatlo na maroto pn kakadaan sa niyawa. Na giyoto so malakal maut. Oriyan iyan na so Nabiyullah Ibrahim alayhis salatu wassalam na da on song. Sii ko kinitakapdn a giyangkoto a masa ka di niyan katawan i miyaolaola. Na di ndadalakaw so Nabiyullah Ibrahim sa giyangkoto a manga disirto. Na miyabalak iyan on a giyangkoto a dowa kataw a tanto siran ko magombaya ka di siran di sonor. Inipakamamsa a dar o Nabiyullah Ibrahim alayhis salatu wassalam a giya, tig iyan, so mama a somiyong rakn na pkidarpa rakn na da akn kadarpai sabap ko malakal maut. Somiyong on sa inonggama iyan o piyo a mataan a skaniyan. Pamakokowan na piyariksa iyan. Miyaoma niyan na skaniyan dn so mama a somiyong on a pkidarpa on. Na iniiza niyan. Tig iyan a antonaa, tig iyan, i sabap a da ngka kapataya o ba di, tig iyan, sii ko gawii a kiyasong ka rakn. Na aya ta kiyapakapasad mi tiyaray na miyakaoma rakn mambo so malakal maut. A pitharo iyan rakn a di ko rka pndarpa. Ka kagiya sii ko masa a kakawing rka na giyoto dn i kapngganati ngka sa doniya. Antonaa, tig iyan, i pinggolawla niyo a minisompat sa omor iyo? Tig iyan, manai. Sii a, tig iyan, ko masa a kakawing rakn na miyamailog ako a, tig iyan, khabalaga. Sii a, tig iyan, ko kiyapamailog akn na miyaninindg so ama akn sa ipita ami. Na lanambon ako niyan on a, tig iyan, sa kn akn, na adn a, tig iyan, a miyakaoma a pobri. A giyangkoto a, tig iyan, a pobri na pkhaor. Na miyamangni a, tig iyan, sa kn sii sa walay. Na so, a tig iyan, so lalambon rakn o ama akn na piyakikan iyan on. Na aya niyan on a tig iyan kiyapakikan, na mindoa tig iyan si aki oto sa piyamangni niyan a makaln bo rami sa kapamilya, na go rizkiin kami niyan sa halal. Na giyoto ba a kiyasompatan a tig iyan so omor akn sa sobra 40 ragon. Allahu Akbar, walillahil hamd. Giyoto so aya maana niyan na kanggastowa sii ko tamok, sii ko patot a kanggastowan. Manga babay akn, miyakaisa na adn a sakataw a mama sii ko masa a miyangaoona a giyangkoto a sakataw a mama. Na madakl skaniyan i onta. Na adn a siringan iran, siringan iran a miyapobpobre ka makakan o bodiyo o siringan iyan. Na tig o ama iran a kna ba, tig iyan, marata a giyangkai a ina a giyangkai a manga onta akn. Na ibgay akn sa giyangkai a siringan tano ka an iran mambo pkhagowai sa gasto iran. Giyoto a onta na di nggtasan. Sii ngka ko inibgay on a giyangkoto a ama iyan. Sii ko kinibgan iyan sa giyangkoto a onta na giyoto i pkhasabapan sa aya maana niyan na pkhakowaan iran sa kaoyagan a isa ka pamilya. Na minitakap so masa na liyaonan siran. Liyaonan a giyangkoto a magingd. Na sii ko kiyalaoni kiran, na miyakandarasad siran a tanto sa andamanaya i kapakakowa iran sa ini. So ama a giyangkoto a manga wata a giyoto sa giyangkoto a onta na tig iyan a manga ikaritan akn, psiyapan iyo pasi a giyangkai a manga onta akn, onta tano, ka pmbanog ako sa ini. Mimbanog sa ini sa giyangkoto a manga kabagabagas a lopa on. Sii ko di niyan on di kambanog sa ini, na miyakataon sa mitatalem, miyakadamdam. Na kagiya sabap sa da a ig iran, na da dn a madowadowa si aki oto na tomiyanaw on, na miyakaoladolad i lbo na tomiyanaw on si aki oto. Ka asar bo a makakowa sa ig sa giyangkoto a aya maana niyan na giyangkoto a mikakalot na asar bo a makakowa sa ig a mainom iran a isa ka pamilya. Tonganay mambo ko pkharasay so manga loks sii ko manga wata iyan. Panginonan iran. Panginonan o manga loks tano. Apiya di miyakakan na asar a makakan so wata iyan. Sii ko kiyatana iyan on, na miyakadaldalm a giyangkoto a giyangkoto na miyakadakdakl i randiya. Miyakadakdakl i pso. Na sii ko kakikinanglan iyan sii sa giyangkoto a ig na piyanorod iyan dn a anda on makatong sa pso na manga kodarat o Allah. A miyadadg si aki oto, giyoto a sakataw a mama. Na sa giyangkoto a kiyadadg iyan, na di niyan katawan i songowan iyan. Na inakos a tanto a kaor ago kawaw, ka da a miyataw niyan a ig ka miyadadg. Sa taman sa miyakaiga on, na pnggiraw so manga wata iyan a anda dn madaya si ama. Pnggiraw ami a kiyawatanan da, pnggiraw so manga wata iran, wata iyan giyoto a kiyawatanan da si ama mbabanog sa ig, na nanayaw tano dn. Sa taman sa miniraot sii ko ikatlo gawii, na da dn makaoma si ama iyan, giyangkoto a manga wata. Na pimbanog iran. Na miyatoon iran a giyangkoto a lbo, ogaid na di iran katawan o ba on kakadn a tomiyanaw on so manga wata iyan. Na sii ko kiyatanawa iran on na di iran di pananalowan, hay ama ami a tig iran. Na oyagoyag ka pn na smbag kami ngka. Ogaid na giyaya a galbk iyan a matanog a kapkadg tano. Na arang-arang a pkadg so ama iran ka kagiya. Oriyan iyan, miyatoon iran so ama iran. Na domatay. Na masasangkn kami a dn. Na inimbaling iran, na piyangingiza iran. Hay ama ko na, ina antonaa tig iyan i sabap, miyakapira ka tig iyan sa manaya gawii, na miyakatlo gawii na miyada ka. Na anda ka tig iran pkhowa sa pkd ka. Ilaya niyo man a tig iyan manga ikaritan ko. Sii a tig iyan sa giyangkoto a masa a katatago akn sa giyangkoto a girb. Na sii a tig iyan sa giyangkoto a masa a giyangkoto a katatago akn sa giyangkoto a girb. Na oman akn a tig iyan magdam a pkhaor ako. Na torogn ako a tig iyan, na sii ka tig iyan ko patotoroga rakn na di akn a tig iyan di tataginpn a pkhakn ako a tig iyan, na ago tig iyan, aya pkainom rakn na gatas. Giyoto a tig iyan i sabap a da akn kapatay. Na inisaan so manga taw, inisaan so manga owangan sii ko kitab na aya kon oto a sabap a kapkainom iyan sa gatas. Na oman komowa a giyangkoto a pamilya sa gatas sa giyangkoto a aya maana niyan na onta a inipamamgay niyan na iraot sa giyangkoto a sakataw a mama a miyadadg sa giyangkoto a liyang na iraot on a giyangkoto a balas iyan. Na giyoto i sabap a da niyan kapatay. Na giyoto so kasasadka. Giyanan i sabap a so kasadka a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pkharanding iyan so manga tomparak a tiyoba, bala, awid a akal, ipmolong ko pngasasakit. Dawu mardakum bis sadaqah. Pamolong niyo a tig o Rasulullah sii ko pngasasakit rkano so kasadka. Sa taman sa so pmatay na di siran di pakasasadkaan. Sa taman sa so kasadka na pkharanding iyan so pkaoma a tiyoba sii ko oripn, nago pkhalalas iyan so dosa o taw a misadka sa datar dn o kapkhapadnga o ig sii ko apoy. Manga babay akn, giyangkai aya maana niyan na katatago tano sa giyangkai a doniya. Na nggnatan tano bo a giyangkai a doniya na sii ko kanggnati tano sa giyangkai a doniya na kinanglan rktano na mabaloy a mala a katadman rktano o manga taw. Kinanglan rktano na madakl a kapnanadman rktano o manga taw. Aya maana niyan na sii ko kapangawawapat tano na pmbalasan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaya niyo man. Miyakaisa a alongan na adn a sakataw a mama a siyaki ini a Abdullah ibn Mubarak radiyallahu anhu. Si Abdullah na mala i tamok skaniyan. Sii ko kala iyan i tamok na oman dn maoma so kapagomra na di magomra. Oman dn maoma so kapnay haji na di mnay haji. Na miyakaisa a alongan na pagomra siyaki ini a Abdullah ibn Mubarak. Na siyagoda niyan a giyangkoto a babay a pkhalotn iyan odi piyorot iyan a giyangkoto a miyadong a manok sa giyangkoto a basura. Inoldod dn a giyangkoto a manok. Mimbaw. Tig iyan, hay babay akn, ino ngka nan a tig iyan pkhalota? Tig iyan, hay Abdullah, na di ko ngka tig iyan plabotan a taros ka dn a tig iyan ko songowan ka. Hay babay akn, a tig iyan, na ibt sa kaporo o Allah ka di ako sii dn pagawa sa taman sa di ngka rakn a tig iyan tharoon. Na kagiya ko tharoon on a giyangkoto a babay na pnggogaw. Tig iyan a, hay Abdullah ibn Mubarak, Na aya maana tig iyan a di ko rka on a tig iyan kaptharoa. Na o ba dn a tig iyan masiyanta ngka. Na tig iyan a hay babay akn a tig iyan, na ino akn ska tig iyan inisiyai a tig iyan ka kna ba ko di pamaganta a taw ka sakn a tig iyan na aya waraan akn a tig iyan na oman maoma so kapagomra na di ko di magomra. Oman maoma so kapnay haji na di ko di mnay haji. Na di akn ska tig iyan psiyantaan. Oriyan iyan na panotolan ka rakn a tig iyan. Tig iyan a hay Abdullah, di ngka tig iyan pamamakin'ga ka pakagoraok ka. Na tig iyan a apiya ako a tig iyan miyakagoraok. Oriyan iyan na piyanothol on a giyangkoto a babay. Sakn a tig iyan a hay Abdullah, na tlo ako i wata a pgprng ko. Da a ama iyan a tig iyan. Miyatay so ama iyan a miyasahid sii ko kiyapidawa a tig iyan. Na miyasahid so ama iyan, ama a giyangkaya manga wata a tlo kataw. Na ama di pman a tig iyan a di ako a tig iyan pakasokat sa haram a maaniyaya ko, di ko makapamankaw. Na tomo a tig iyan a makapamorot ako sa giyangkaya manga basoraan. Sa inilbd a tig iyan o kirkon. Na apiya giya i tig iyan i pganakn kiran. Na a tig o Abdullah, antonaa i pkidi ngka sa giyangkanan a miyadn pman on? Tig iyan a aya pkidi akn on a tig iyan na pgonabonaban akn a tig iyan. Na kaonabonaban akn a tig iyan na plasowan ko sa arangka tig iyan a miyada on so baw niyan. Na igan akn a tig iyan sa miyakalala. Na oman a tig iyan maor so manga wata akn ka miyailay iran a makasokat ako na tharoon ko kiran a pakatorogn o pasi ka magaan dn maloto a giyangkai a tig iyan a miyasokat akn a pkikan akn rkano. Giyoto na di niyan kiran pkikan ka kagiya miyada. Na giyoto na tig iyan i maolaola ami. Makakan siran a tig iyan, o adn a inilbd a roti, o adn a miyataon akn saya a pkhakan a tig iyan. Na giyanan a tig iyan. Sakn a tig o Abdullah ibn Mubarak, na pagomra ko a tig iyan. Na katii a tig iyan so ipagomra akn na palapalaya akn rkano dn a tig iyan imbgay sa ipagprn ka sii ko pamilya ka. Allahu Akbar, walillahil hamd. Sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kinibgan iyan on na minitakap so masa na miyatay si Abdullah ibn Mubarak. Na sii sa giyangkoto a kiyawapat iyan na pagmbaw sa miyakamomot a da dn a ba niyan saginda sa giyangkaya doniya sa kamot. Na so pkhanot sa giyangkoto a koba niyan na tanto dn ko miyakapiyapiya a kapkhabaw iran sa mamot. Di siran khatatayoan ko malot. Na kagiya ko ipalbng na katatagoon sa sindaw sa kobor iyan. Aya oto a sabap na giyangkoto a aya maana niyan na giyangkoto a kiyanggastowi niyan sa giyangkoto a pobre. Manga babay akn, giyanan i sabap a di tano pkhataloy sa ano on sii ko di tano di manggasto sa para sii ko agama. Para sa kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Ibarat na igira a miyakaoma so manga moriyataw tano a di mamangadi, na aya maoma so kabayad sa exam na di tano di panarotaro. Ka anda roo magagingkaya kabayad sa exam, isa na kimiya lagi sa 10,000 di manggasto. Adn pn a pkhatao na aya maana niyan, aw so bapa akn na piyaka-enroll iyan so wata iyan, na sobra kon, kokoma kon a 100,000 a mini-enroll wata iyan. Sakataw, 12 sa polis. Na so agama, so madrasaan, na mapiya dn o minirampay sa 500 a bayad o manga wata. Na di tano ron pkhataloy sa ano on. Ka ibt sa kaporo o Allah, ka makatalingoma tano sa alongan a maori. Na giyoto i aya maana niyan na khabaloy a mapanindigan rktano. Na ino ay so tamok tano a ipagiza rktano anan o Allah a tig akn, ipagiza rktano o Allah o anda tano miyasokat. Na sii ko kiyasokata tano ron, na ipagiza rktano pn o Allah o anda tano pinggasto. Na so tamok tano na o da tano miyatod na makaoma tano sa alongan a maori na giyoto i khabaloy a laoda tano. Giyoto i khabaloy a ipirinsa sa giyangkaya manga kilid tano. Ka kagiya giyoto i sabap a aya sabap iyan a kipirinsaan sa giyangkaya giyangkaya makineg tano na giyangkoto a da niyan kiyatod sii ko mapiya. Di tano di panalamatan so Allah ka miyaoma a giyangkaya oras tano. Pangni ako sa rila sa giyangkaya miyangaoori, sabap sa aya kiyapoon ami na alas 9. Na katii a 3 bo ka minutos, na pag alas 10. Di tano di panalamatan so Allah. Sabap sa biyaloy tano niyan a manga Muslim. Nago pamangnin tano sii ko Allah a giyangkaya kirk sa giyangkaya istasyon, ago giyangkaya tomatakdir sa giyangkaya seminaran. So sponsor on na balasan o Allah, nago rizkian o Allah sa miyakadakdakl a mapiya a di niyan di manggasto sii ko agama a Islam. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, pangnin ami rka ya Allah. Ilay kami ka sa kailay ragon ago kailay gagaw, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka ya Allah, a giyangkaya iplakad ami ya Allah, sa pantag sa kapsong ami sa giyangkaya manga seminaran ya Allah. Nago so di ami ron di manggasto ya Allah, na pangnin ami rka ya Allah, a giyanan dn i saksi ami sii ko masa a kapakatalingoma ami sa alongan a maori a mabaloy a giyoto i migonsi ami sii ko kasorgaan ami, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka pn ya Allah, sii ko masa, sii so manga loks ami a miyaona siran ko manga kobor iran ya Allah, na o kapapantagi a psiksaan ka siran ya Allah, na katii kami a manga moriyataw iran ya Allah. Di kami ya Arhamar Rahimin. Amin. Ya Allah, pangnin ami rka pn ya Allah, so manga loks ami a manga oyagoyag siran pn ya Allah, na ikalimo ka siran sa lagid dn o kinikalimo rka ko masa a kapangaito ami ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Nago plbolbodn ka kiran so rizki ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka pn ya Allah, sii ko da ngka rkami kapakikowa i sa niyawa ya Allah, sii ko malakal maut ya Allah, na prizkian kami ngka on sa halal a di ami di manggasto ko pamilya ami, nago sii ko agama ami, agama Islam ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, go pangnin ami rka pn ya Allah, so manga pamilya ami, so manga tonganay ami, so manga ginawai ami. Antawaa ka so intiro ka dn dn o manga Muslim sa giyangkaya doniya ya Allah, na pamakabgrn ka siran ya Allah, so pmasasakit on ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka pn ya Allah, so kikawawatanan ya Allah sa giyangkaya manga darpa ami ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Na di ngka siran di pakapagoyagoyagn sa kapipiya ginawa ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Na makatalingoma siran ya Allah, na mapipiya ginawa iran ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka pn ya Allah, sii ko masa a kapakikowa ingka rkami sa niyawa, sii ko malakal maut ya Allah, na sii kami ngka dn pakipantagn ko miyakatawbat kami ko maito mala a dosa mi ya Allah, nago apiya anda mi pn dosa ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka pn ya Allah, sii ko masa, pangnin ami rka pn ya Allah, a di kami ngka dn pakikowaan, pakikowai sii ko malakal maut sa niyawa ya Allah, sii ko da kami makatawbat ko dosa mi rka, nago apiya anda mi ridosa dn ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka pn ya Allah, sii ko oriyan o kapangawawapat ami ya Allah, na makasold kami sa sorga ya Allah. Mipragsa ami so manga pamilya ami, nago so manga loks ami ya Allah, nago so manga Muslim sa giyangkaya doniya ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pakimbagian ka rkami so pakimbagian ka ko manga taw a miyaromasay sa giyangkaya agama mi ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka ya Allah, sii ko masa a kapngokom ka ya Allah, na pakisapaat kami ngka sii ko Muhammad ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pangnin ami rka ya Allah, pakisapaat kami ngka ko Muhammad ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Nago sii ko misiringan ami sii ko sorga ya Allah, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Ala sanga wala alim si saya.